Didok boti hami, mauliate. Didok. Jadi gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Mauliate ma di Tuhanta nang di hita saluhutna. Jadi i do tutu bere, nunga dijalo ho nangkining pasupasu sian gareja, jala nunga dijalo hamu nangkining hata ni Tuhan i. Jadi dison hami nuaeng sian STM ni tulangmu dohot sapunguan ni tulangmu, Bapak si Kevin na adong di Mangsang. I ma na laho mangalehon pasupasu manang na ulos songon anggaran dasar nami tu hamu bere nami, i ma marhitehite punguan nami na adong di Mangsang. Asa dohonon nami ma tu hamu bere nami, asa tubuan laklak ma inna tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Asa tubuan anak ma hamu bere tubuan boru, donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Keluarga na gabe bahagia tu joloan ni ari on, gabe keluarga na sitiruon tu joloan ni ari on, na boi mamboan keluarga besar ni Sihite, tarlumobi ma di namboru nami dohot amangboru nami. Dison pe amangboru, namboru, ro do hami mamboan songon ganti ni karangan bunga nami, na laho siuloshonon nami annon rap uduran ni punguan Purba dohot marga Purba na adong dison, Mangsang dohot hasuhuton. Mauliate ma di punguanta. Mauliate. Gabe, gabe raja nami. Amang pande nami. Gabe, gabe. Naeng ro ma hami pasahathon ulos tu ela nami. Baen ma gondang na hombar tusi. Gabe, gabe. Oke, baik, langsung. Iya. Sambil digoyang itu, asal semangat. Bera. Hola. Kata turikan ari turang karena arina. Siduadua ma i sayang ami na gia. Lepak berdalan ami na gia. Lepak berdalan ari turang-turang. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. Kaide. Ngendu-ngendu turang makanan. Kamberjut nari ari turang. Ha, ha. Kaide. Sala lepak tu turang makanan. Kam lewes nari. Ajari aku. Ajari aku ari turang, ajari aku. Ajari aku ari turang-turang. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. Jalo hamu denggan ulos i. Jalo hamu denggan. Jalo hamu denggan ito. Turang bage na nindu. Ngaloi aku ari turang. Ah, ah, labo. Kangku tadingken nangin bage kel nindu. Ngaloi aku. Ngaloi aku, ngaloi aku, ngaloi aku, ngaloi aku ari turang-turang. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. Hola. Kata turikan ari turang karena arita. Siduadua ma i sayang ami na gia. Lepak berdalan ami na gia. Lepak berdalan ari turang-turang. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. Kaide. Ngendu-ngendu turang makan. Kamberjut nari ari turang. Ha, ha. Kaide. Sala lepak tu turang makanan. Kam lewes nari. Ajari aku. Ajari aku ari turang. Ajari aku. Ajari aku ari turang-turang. O si kacang koro ari turang-turang. O si kacang koro. Iya. Iya. hamu aba-aba tong. Sirimpu hami, seso na rohangku. Jolo mandok mauliate ma hita tu Debata Jahowa. Siala asi dohot holong ni rohana boi hita marhahipason tingki on. Abang, ro hami sian punganta, ima FKSH, na adong di seluruh Indonesia. Tung songon on pe haroro nami abang, las ma roha ni abang. Nangkon anakta dohot parumaenta nga manjalo pasupasu sian hurianta, ima mangalului naposona. Alai songon hata ni mandok, di ginjang do parirang, di toru pangasapan. Tu dia pe hamu mangalangka, sai dapotan pansamotan. Emma tutu. Alani i, songon hata ni natuatua on ma sada, asa sada sauluan ma hamu tu dolok tu toruan. Bintang na rumiris, ombun marmar. Anak ma hamu do ruris, dohot boru pe tung torop. Emma tutu. Amang partua parhonji. Saonari naeng ulosan nami ma anak dohot parumaen nami. Baen damang ma na hombartusi. Ya, langsung lagi lagu yang enak ya. Pos ni uhur ma imana botong, manadingkon nang songon rugi ni luku mambur, mardingan janji na dung salpu, on tene botong. Pos ni uhur ma imana botong, manadingkon nang songon rugi ni luku mambur, mardingan janji na dung salpu, on tene botong. Na suan ma dipamu dua gantang sadari, on tene botong. Horas. Sai anggiat ma tu joloan on gabe pasupasu ma na taula sadari on, unang marisuang sude angka holong ni angka na mangkaholongi tu joloan ni ari on. Ala ni angka partingkian di hamuna berenami saluhutna. Lam martamba ma di hamuna angka las ni roha, songon goarmi ma da bere. Lam uli ma tu joloan on, jalo hamu angka pasupasu sian Tuhanta pardenggan basa i, ba songon i ma gabe sai horas. Selamat berbahagia untuk pengantin. Songon i ma sian tulangmuna marga Simamora. Horas. Dison ro do hami hulahulamuna marga Siburian na adong di Pulau Batam on, tu amangborungku dohot namborungku na ro sian bona ni pasogit. Gabe tulang. Di na ro amangborungku dohot namborungku tu bagasnami. Amangboru dohot ho namboru, molo hami nian hulahulam marga Siburian di Pulau Batam on torop do. Alai didokkon amangboru dohot namboru, molo tung songon dia pe di haroro ni hamuna hulahulangku marga Siburian, di ulaon ni beremuna on, nunga tung apala las rohangku, ninna na amangborungku dohot namborungku. Huhalashon hami ma i sian hulahulamuna marga Siburian na adong di Pulau Batam on. Jala dohononnami tu amangborunami dohot namborunami, molo dung annon amangboru namboru mulak hamu tu bona ni pasogit, pesannami parjolo tu hamuna saluhutna, pasahat hamuna tabenami tu hulahulamuna marga Siburian na di bona ni pasogit nang songon i na sian Dolok Sanggul. Sahat ma tabenami tu nasida. Nang songon i tu hamuna amangborunami dohot namborunami, asa dohononnami ma songon hata ni situatua, asa anggiat tu joloan ni ari on torop ma pinompar ni amangborungku dohot namborungku, asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng ma amangborungku dohot namborungku sahat tu na saur matua, tongtong ma antong amangborungku dohot namborungku dihaliangi angka pomparanmu. Asa napuran tanotano, rangging masiranggongan, tung badanta pe annon amangboru namboru padaodao, tondinta ma tongtong masigomgoman. Sada pesannami tu amangboru dohot tu namboru, molo tung pe adong dope waktumuna di Pulo Batam on, ro hamu mandapothon hami hulahulamuna marga Siburian na adong di Batam on. Molo tung adong sogot ulaon ni berengkon di Pulo Batam on, ndang pola ingkon na gabe dongan tubunami be jouonna sian Dolok Sanggul, adong do hami dison, i ma hulahulamuna marga Siburian na gabe mangadopi ulaon ni berenami on tu joloan ni ari on. I ma sada pesan sian hami hulahulamuna marga Siburian. Gabe, Tulang. Jadi di hamu berenami dohot berenami, naung manjalo pasupasu parbogason hamu sian bagas joro ni Tuhanta, ingot hamu ma hata ni Debata naung nijalomuna, peop hamu ma i di bagas rohamuna. Ai adong do hata na tarsurat mandokkon, ia si Maria dipeop do hata i, jala pahusorhusor di bagasan rohana. Sudena angka na uli, angka na denggan naung pinasahat ni angka na marholong ni roha tu hamuna, peop hamuna. Unang lupa hamu mandapothon angka punguan na adong di Pulo Batam on, jala sian punguan i do parsaoran ni hita angka halak Batak na adong di pangarantoan on. Molo ndang masuk tu punguan, gabe sisoada do sude na niulamuna di na jotjotmuna angka hulahulamuna, apala tangkas di partingkian on. I ma sada pesan sian hami tulangmuna marga Siburian. Asa sorsorannami ma songon hata ni natuatua. Asa arirang ma inna piniakkon di tonga ni onan, badanmuna ma antong na so sirang, tondimuna ma masigomgoman. Asa bulung ni silinjuang ma lomak so binaboan, tusi hamu berenami mangalangka, tusi ma dapotan angka parsaulian. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat ma tu Tigaras, pasahatonnami holongnami tu hamuna berenami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna tu hamuna berenami, nang songon i tu hamuna amangborunami, si Hite nang si Raja Oloan. Songon i ma sahat ni hatanami tu hamuna helanami, ala hubereng hami angka di partingkian on godang dope angka ulaonta. Jadi di hamu angka parmusiknami. Gabe, gabe ma. Jadi santabi do, Tulang. Gabe, santabi do, Tulang. Andorang so dipangido hamu. Gabe ma, gabe. Songon musikmuna. Ia hami dison jongjong pargellengonmuna marga Purba, mangadophon hamu horong ni hulahulanami saluhutna. Rajanami, raja bolon, marsomba jarijari sampulu pasampulu sada simanjujung. Molo dung annon dipasahat hamu songon dalan ni tangiangmu, bunga ni holongmu tu beremu, tu pahompumu. Rajanami, raja bolon, molo pe las di partingkian on hamu husomba hami, ala ni angka situasi on, las ma roha ni badan, suang songon i ma nang dohot tondimuna. Ndang sundat ninna pulung molo pe so sangkot gabe palia. Ndang sundat ninna uhum molo pe sipatupaon ni pargellengonmuna na so sadia. Di siala ni i, pos do rohanami, rajanami, tung so manarita badanmu, suang songon i nang dohot tondimuna. Asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna, uli otik so sadia pe na boi tarpasahat hami sombanami tu hamuna, Debata ma manggohi pasupasuna. Mauliate ma di hamuna amangborunami, saorsaorannami ma tutu songon hata ni situatua, asa tombak ni sibalo, parasaran ni leangleang, horas ma hami na manjalo, nang songon i ma di hamuna amangborunami na mangalean. Di hamu parmusiknami. Gabe, amang, gabe. Baen hamu ma musik na hombar tusi, Anakkon do hamoraon di hami. Ala i do tangkas na pinaboa ni ompunta sijolojolo tubu, asa tangkas ma mora berenami on, tangkas ma ruma tu joloan ni ari on. Songon i ma sian hami hulahulamuna saluhutna. Botima. Marhoihoi pe au inang tu dolok tu toruan, mangalului ngolungol na boi parpodarian. Alai sude na gelleng hira ndang jadi hatinggalan. Anakkon do hamoraon di ahu. Ai tung so boi pe au inang masedan. hulahula nami, tulang nami, bona tulang nami, tulang rorobot nami, suang songon i nang hulahula na marhahamaranggi, raja nami, raja bolon. Molo pe na marhae na uli hamu sian inganan on, Debata ma na pataruhon hamu tu tonga ni bagasmuna. Sidok boti ma hami pargellengonmuna marga Purba tu hamu hulahula nami saluhutna. Boti ma. Anggo tung i, tung so lupa do i pergaulan tan sinauju i. Horas, horas, horas. Amangboru, dison ro do hami sian horong ni tulangmu marga Simanjuntak, songon i nang bona ni tulang. Molo tung pe nuaeng na mewakili hami sian keluarga besar Simanjuntak na adong di Barus, naung sada do hami dison nuaeng, amangboru, ate da. Jadi las ma rohamu, apala adong do nian dison dongan tubu nami na sian keluarga besar Parbarus laho mangadopi. Alani mauliate ma di hamu amangboru nami. Gok las ni rohanta di bagasan sadari on. Minarminar nang angka pardompahanta, nang pardompahanmu hupamanat hami amangboru di na laho manjangkon parumaen na imbaru di tongatonga ni keluargamuna. Alani pe amangboru, sai ganjang ma umurmuna tu joloan ni ari on, dapotan tongtong angka parbagana lomak marhite angka pinompar naung dimemehon hamu angka na uli na denggan tu pinomparmuna tu joloan on. Asi ma roha ni Tuhanta antong di hamuna amangboru nami. Asa sai lam tu ganjangna ma umurmuna, dao sian angka ragam ni angka parsahiton, dao sian angka ragam ni angka parmaraan tu joloan ni ari on. Asi ma roha ni Tuhanta tutu, sai gok las ni roha ma hamu tu joloan on amangboru ate. Songon i ma nang di hamu pahompu nami. Ini tulang bona tulang, suang songon i nang tulang rorobot, tulang mangihut. Molo tung pe hami nuaeng na mangkatahon naung sude ma i. Alani di hamu pahompu nami, di na mamungka pardongansaripeon hamu nuaeng masih banyak tantangan. Alani hanya pesan yang kami berikan kepada pahompu kami di sini, nats yang diberikan dari Bapak Gembala marhite pendeta, naung mamasumasu hamu di bagasan sadari on, i do na gabe ojahan. Itu menjadi dasar untuk membuka keluarga yang baru di tengah-tengah keluargamuna. Alani, pos ma roha nami, hami sian horong ni tulangmuna, anggiat ma tarpasupasu gabe keluarga na berbahagia hamu tu joloan ni ari on, na gabe keluarga sitiruon di jolo ni masyarakat, tarlumobi ma nang di jolo ni Tuhanta. Asi ma roha ni Tuhanta tutu, didok hata ni natuatua ma tangiang nami tu hamuna inna. Asa inggiringgir ma inna tu gostagosta. Asa tibu ma hamu pahompu nami mangiringiring. Huhut ma mangompaompa pasupasuon ni Tuhanta Amanta Debata. Asa tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di bona ni pangaruan. Asa tubuan anak ma hamu tu joloan ni ari on, dohot tubuan boru na malo marroha, pasupasuon ni Tuhanta pardenggan basa i. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, nuaeng sahat ma hupasahat hami, songon tangiang nami, pasupasu nami, ulos nami tu hamu pahompu nami, sai sahat ma i tu panggabean, sahat ma i nang tu parhorasan. Ia, amang pande nami. Gabe, amang raja, gabe. Raja nami, baen hamu ma jo, naeng pasahaton nami ma ulos na las tu pahompu nami dison, baen hamu ma jo ende rap. Rap, iya. I do, satu tembang request yang cukup manis ya. Digoyang ma. Oh, coba ya. Rap salin do tuan, tu dia holan, tu sidonangam. Oh, katanya rap salin do tuan, tuk tu dalan, lupa dohot. Huboto do hasian na songon i pangalaho. Molo adong di kantongki, serap hita ito, salin do tuan. Ulang sai gagu sia, antar didok ho ma holong roha. Pargabuson ni ma aha, Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami, tulang nami, bona tulang dohot tulang rorobot nami. Tu dia holan, tu si donangam on katanya ra saling membuang. Tutup dalam lupa dohot. Asa didok situatua ma mandokkon, andor hadungka ma toguan ni lombu, andor hatiti toguan ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu amangborungku sude, paihutihut pahompu, sahat tu marnini marnono. Emma tutu. Bersama parmusik nami. Asa hupasahat hami ma ulos on tu nasida. Baen ma musik na hombar tusi. Lehon hamu minum parmusikan. Oke, pasahat hamu ma. Horas. Horas. Alani parmusik nami, asa hupasahat hami ulos tu angka pargellengon. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Iya. Gas, ai dia do? Aproke. Lehon hamu jo minum parmusik. Horas. Oke. Tu dia ma raja nami? Adong dope. Sada nai, nion, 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 sada nai. Ai ba, asa gabe tinggal do. Mamasumasu ma Tuhanta Debata, asa pengpeng saur matua ma hamu patogutogu pahompu. Asa anggiat tu joloan on, manang aha pe na niulamuna, punguan Sirajolo on, dos rohamuna, ditumpahi Debata ma sude hita, asa denggan sude marsaut ulaon i. Emma tutu. Songon hata ni situatua ma mandok tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Pande nami. Gabe. Asa hupasahat hami ma ulos on tu amangboru nami. Baen damang ma musik Sibirong-birong i. Gabe, Amang. Langsung. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Laho do ahu, laho do ahu mambute tu Siantar, do ahu marproyek. Na sai do, tahan hamu sada. I do. Iya. Ai boasa ipaso ho? Ai so adong ro. Tuson. Lanjut. Lanjut, sotik nai, baen. Laho do ahu, laho do ahu mambute tu Siantar, do ahu marproyek. Laho do ahu, laho do ahu mambute tu Siantar, do ahu marproyek. Oke. Oke lah. Itu dia, Amangboru. Jadi, ala adong dope sian on. Songon dalan ni tangiang nami, adong do dison ulos na ganjang sitorop rambu. Tu joloan ni ari on, ganjang ma antong barita gabe, ganjang ma antong barita horas sian hamu amangboru nami saluhutna, suang songon i nang dongan sahuta. Asa dapot ma antong di hamu amangboru dohot di hamu dongan sahuta ni amangboru nami on, songon hata ni situatua. Andor hadungka ma antong tanggo ihot ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nangnang ma hamu amangboru di na laho saur matua, ihut patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Asa tampulak ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan. Tung las do roha ni hami hulahulamu mamereng hamu na marhahamaranggi, ai tangkas do huida hami hamu marsiaminaminan. Emma tutu. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan. Pasahaton nami ma ulos parsaut, ulos protokol, suang songon i nang dongan sahuta. Asa leleng ma antong hamu mangolu, sahat ma tu panggabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Amang pande nami. Gabe, Amang. Naeng pasahaton nami ma ulos parsaut dohot ulos protokol nang dongan sahuta. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Spesial ya. Beta, beta ma ito. Molo tung sinamot ma di pingkiri on. Rade ma ito, dohot sada lobu jonggi, na laho sipasahaton di jolo ni angka raja. Spesial do itu persiapan. Mauliate ma. Songon pandok ni na tua-tua. Ida-ida do ninna na butong, jora-jora do ninna na male. Di siala ni i, hami pe antong horong ni hula-hulamuna saluhutna, tongtong do hami martangiang tu joloan ni ari on, asa lam dipasu-pasu ma antong hamu saluhutna. Ala ni i, naeng toguon nami ma bere nami dohot boru nami, paojakhon nami tu tonga ni bagasmuna. Asa laos boan hamu ma pasu-pasu i di bagasan dame dohot las ni roha. Dapot ma na niluluan, jumpang ma nang na jinalahanmuna tu joloan ni ari on dijumpa asi ni roha ni Tuhanta. Asa dohononku ma songon hata panimpuli di dalan ni pasu-pasu tu hamu amangboru nami saluhutna, marga Sihite si Raja Oloan margana. Dapot ma antong di hamu amangboru songon nidok ni situa-tua. Asa bulung ni bulu godang ma i tingko rata-rata. Angka hata pasu na mardongan tangiang na pinasahat ni saluhut raja ni hula-hula tu hamu amangboru nami saluhutna. Pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Emma tutu. On pe amang pande nami, naeng toguon nami ma bere nami dohot boru nami, paojakhon nami tu tonga ni bagas nasida. Baen hamu ma sitogu na hundul i. Boti ma. Oke. Pasahat ma, Inang. Oke. Pahinsa. Buat tu sa. Terus, terus, terus. Pada. Terus, terus, terus.